terowongan kembali, seekor burung menemukan tangkapan luar biasa. Ikan besar yang hampir seukuran dirinya. Dengan penuh usaha, ia memutar, menggigit, dan mencoba menelan sang mangsa yang terlalu besar. Beberapa kali hampir gagal, tapi tekadnya tak pernah runtuh. Dan akhirnya, dengan perjuangan sulit, ia berhasil menelan seluruh ikan dan menjadi pemenang di medan sala.